Bravo! Hajde, dođi kod tate. Dođi. Bravo, hajde aplauz, bravo! Bravo! Hajde sad kod bake. Ajde, idi kod bake. Idi kod bake. Možeš i kod deke, sve jedno. Ajde. Samo idi od tate. To! Ajde, bravo! Ženi se, Veno. Baka banan. Bravo! Ovo neko, bit će neka pevaljka, traži se samo da je aplaudiramo. Daj. Čekaj sada hoda kod tate, ajde kod tate. Ajde. Kod tate. Bravo! Bravo! Bravo. Bravo, Roni noge, hoće da roni za dede. Bravo! Deda, ti nisi dobro aplaudirao. Deda mu nije dobro aplaudirao. Bravo! Ajde, uzmi keks, bravo! Gdje je keks? Gdje ima keks? Polako. Keks, gdje ima keks? Ajde, tako. Bravo! Opa! Čekaj da se obrišemo, Mila. Nemoj od tatu da se brišeš, nije uopšte problem. Ajde kaži ćao Iva. Ček, evo je Cuka. Ćao Iva. Iva. Ajde kaži. Iva. Ajde sad kaži ćao Kalina. Kalina. Ćao. Ćao. Ćao Iva. Ćao. Ćao Iva i Kalina. Ajde zovi Iko. Ćao Kalina. Iko. Zovi Iko. Iko. Zovi Iku. Ćao. Ika. Ćao. Ćao. Ćao, vidite neka. Ćao. Bravo. Bravo. Op, za malo da padneš. Ne u cveće. Ne u cveće. Bravo. Bravo, ali ne u cveće.